Buen día, me digo Silvia y soi estada ta presentar-tos-ie Casa Mía, Casa Tuya. Iste proyecto naixe de a pasión por a cultura y el arte. Por un costau, por a mía parti, dende una visión arquitectonica y antropolochica, y por atro costau, fendo servir una finestra visual enta o vídeo y a imache. O escenario que i hemos trigau ye a casa. En Aragón a casa siempre ye estada una institución. En torno y arredol de ella chiraba a vida y costumbres d'una familia. Yera on la chent llegaba y conseguiba un sentimiento de felicidat, reposo y confidanza. De feito, en Aragón, a casa siempre se l'ha clamada con nombre propio. De seguras que hez sentiu ixo de «Y tu de quí yes?», u mesmo ixo de «Y tu de qué casa yes?». Y hez sentiu ixo de «Yo soi de casa Chuan, de casa Furno, de casa Ferrero». Por ixo cal parar cuenta d'a importancia d'a casa en a cultura etnografica d'Aragón. A vida pareixe que se deixa levar por a calma y sosiego d'istas blancas montanyas que nos cusiran. En o callizo de debant de casa mía viven dos chirmanas. A casa siempre estió habitada por ellas dos. El proyecto naixe de la inquietut por a cultura, tanto de una traza material como inmaterial, y en este caso ye la luenga. La luenga que, el aragonés ye una de las luengas que se charran en Aragón y ye en grau peligro d'extinción. Asinas que la propuesta yera difundir ista luenga que ye tan polida y que ye la luenga de a nuestra tierra, de nuestros ancestros, de nuestra cultura, y dignificar-la. Asinas que querébanos fer un proyecto que, más que un obchetivo visual u cinematografico, o filo conductor estase siempre a luenga, a luenga, a etnografía d'Aragón y a antropolochía de aquí. Y a chent se la miró de camín y, sin garra duda, le ne dicioron: «Constancia, viene-te-ne, nos fe falta una persona». Constancia, a la fin, accedió a bailar. S'entrefiló que por un breve y fugaz inte no podeba pasar cosa. Antimás, en iste curto, Casa Mía, Casa Tuya, i hemos quiesto fer servir una personificación d'os animals a través d'as emocions. Antimás, o títol no ye casual. En Aragón, en a luenga d'Aragón, el aragonés, «casa mía, casa tuya» ye una frase feita. Habría d'estar bella cosa parellana a ixo de «hogar, dulce hogar», en castellano. Asinas que, bueno, con tot y con ixo, asperamos que podaz disfrutar d'iste curto. Querébanos agradecer a Espiello a suya posibilidat de visibilizar aquí iste curto y tamién o suyo treballo todos istos anyos. Asperamos que podaz disfrutar de Casa Mía, Casa Tuya.